Puilano khapang takhuk tei bukhuk song, Ompi block ni bisingo kwlaijak Twidu kamingni bukhuk Patal Jamatia. Bo Ompi block ni Regional Secretary Tipra Mothani. Phiyaba bukhuk Patal Jamatia TPF ni khoroksa, bini mung Chimlang hinwi hinjago, bini photo bo tongo, bini photo wngkha mo. Phiyaba Tipra Mothano hamya samani, Tipra Motharokno sejamani no bo tini phuningtwi chini Kok TV bai kwrwng horwi bo tini kok saka. Tai bukhuk Patal Jamatia TPF ni khoroksa samung tang tongnai adong leader, bono Chimlang hinwi hinjago, bo sawi khwnarikha bukhuk Patal. Bini mung swngsa phuru saka bukhuk Patal sai khwnarikha bini mung Chimlang. Tai photo bo naidi, photo bo hinwi ano rohorkha chini Kok TV o. Tai photo bo chwng mankha. Tai nainaidi norok o photo. Tai Maharaja no hamya kok samani, Tipra Mothano hamya kok samani, o kokno tini phuningtwi bo sai khwnarikha. Phiyaba tai bukhuk Patal Jamatia sai khwnarikha je o Chimlang hinjaknai je o TPF ni khoroksa leader no sawi khwnarikha bukhuk Patal Jamatia. Bo saka, ani photo je hamya hamya viral khlaimani, je ani number no photo o edit khai thepai rimani, o photo rokno je viral tongmani no dati dati no rosanani wngthu hwnwi bo saka. Rosaya hwnkhe bwskango statement kotor najaknai bini bagwi hinwi sai khwnarikha. Iyakhai nangkha hwnkhe Ompi block ni joto regional committee ni adong song thangwi bini nogo bo bai malainai hinwi bo sai khwnarikha bukhuk Patal Jamatia. Nainaidi o koktwma. Bukhuk, nini sinimung rigade? Ani sinimung ang amoni Ompi block ni, tamani sasini Ompi block ni kheno para hinkhe Twidu. Bumung hinkhe Patal Jamatia ani bumung. Ang Tipra Mothani kaisa regional committee ni secretary. Je kisa swkang nini group o kaisa khwnamani je TPF party ni khoroksa je tamo hinani bini mung Chimlang da hin tamo hin, je nono kok silchamani, nono kok hamya samani, eba nini photo, eba nono video no hamya swnamwi viral khlaimani. Je nwng aboni kok no tak tamo phirwnai, ang nwng bai tabuk chini Kok TV no hoite kok saharwi tongo do. Sagra di, nwng aboni tamo phirokmung rinai tabuk je nono abo hai khe viral swnamani eba tai nini photo o tai nono eba kok hamya sana sawi, Mothani eba rendi borok mo hinwi je nini phone number rok riwi ni bo je swnamwi rimani abo hai khlai viral khlaimani nwng aboni no tamo sejamung sejanai nwng bini bagwi tamo hamya uansuknai nwng sagra di. Ang bono thik ase, bono ang boni bumung singkhe group o haya wng tongha, thik ase kok kwrwi. Hinkhe ang borokno saholaha. Tamani sahokha, nwng group o omo hai, omo hai khe viral ta khaidi. Kebo ya, chini borok, nwng ang joto chwng sibile, oro jaga o nwng ang khaiya yo. Khe nwng bono, nwng kaisa jesa party nwng political samung tangdi. Bono haya hobo, bono haya ho. Hinkhe chwngno borokni, borokno chwng haya de hom ba, bubagra le borokno haya de, kunu dino hoi tongkha ba Patal Kanya no. Patal Kanya se dukho ba rwna ble, bubagra no hani nokphang no se, hani nokphang no se, ha no se siniya. O boni tongnai rok bo siniya na ble. Siniyani bagwi tola aswk kok kwbang khe khlai tongo. Hinkhe boni bisingtwi ang bono hwno, "Ari nini kok omo hai ulta palta kok samano, nwng mwthakdi, bondo khaidi, ulo khe naidi, teibo kotor jwngjalo kwphalainai chwng." Ang saha ta bono, hinkhe ani dolo bo haino kwbangma joto borok tongo chini, yang chini block ni borok rok, ei si phone khai, o borok no toknai, bunai, soknai, omo hai kok rok, hinkhe chwng bai chwng walai lai khe ba haiya. Hinkhe mwthagwi siring tongkhe bo kaham haiya de ba, hinkhe bono ang bondo khaidi, hi ang bono sakha ta, nini omo hai kok samano bondo khaidi. Bo se bo ano sao, "Ari lui, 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 lui de, omo hai rok kok sao ta," hinkhe kaisa sinima swngsa, lachi swngsa, nwng kaisa political samung tangnai, nwng kaisa borok leader hi nwng chongjak hinkhe, omo hai khe nwng, omo hai khe respect sara khe nwng kok sao hai de. Abono. Hinkhe ang bono kunu saya kho ta phro, hinkhe bono ang sa, "Are nwng omo hai kok ta sadi." Bo se ano hwngo, "Ang bubagra soinal bwsa." Hisu hong hwnkhe ba swbala joliya tongnai ba. Mane o je TPF ni khoroksa borok bubagra no sinal bwsa hino. Hinkhe nwng le bubagra soinal bwsa hinkhe nini amale soinal de wngya, soinal wngya bai de nono malang tongma nini amale. Hai namle kok ba. Aw, aw. Hinkhe ba ang sakha ta bubagra soinal bwsa hinkhe nini nirokni yang digini le. Nwng Patal Kanya le soinal de wngya tongma. Hai soinal wngyani bagwi de tak jora twi batema mwkhang khe chwla biya bwrwi biyani bagwi de bwsai manliya khe tonglang hinwi ang bo bengai sinai nya bwle ulta khe. Aphuru hwnkhe swbaino no ano personal call khaidi hwn dagi hwnkhe. Nini ama Patal Kanya dagi bo hinwi ang hwnkha ta aphuru. Aphuru khe bo tang sa do nwng hai khe ang sana ang bono kok ekdom normal khe ang sao kwchang khe ang kok sao bo ta. Omo hai khe sao bo se hai phano bo bujiya ani oro photo profile ni photo no borok screenshot khai si omo photo borok viral khai bono no ang kok kwcharo ta tabo bo kok kwcharo o photo no dati dati no rosai telang di hai khe teibo kotor jwngjal kwphalainai hai khe ani block area ni je borok tongmani pairwk khlai boni no ang sa hamle bono ta phunwi ba ang sao ja. Nwng photo no omo khaidi nwng kwchang kwchang khe thanda khe paidi nwng tei jwngjal kotor so phaidi phaidi chwng kiriya nwng Tripura Motha no le kiri sok ya ta phone swrai si rolo ha inchi rok sai tong ta. Ari nwng swrai pho tong de hai phano nwng chajai khe chajai bwkha o tong de aswk memory o gyan patla sa sa ta wng de ang hoi ro ha ta phone bo hai. Bo bai nwng tini phungo bo, tini 19 tarik 2 mas 2022 ni bisingo tini salni phungni jora o bo nwng bo bai kok salai hoka hai da? Tabok no tasingo ang bono phone sala ani photo no viral khaimano mai sita bita viral khaimani ang hai se raisi khe susu borok thwng tongmani omo kaisa bwrwi album shooting video khainai bwi omo hai khe viral omo hai no nwng tano omo hai khe khaiba ang nwng bai personal kok samani se ang nini photo no porjonto le group bo ani sak desi daya ko da khe tei bo tei bo jwngjal wngnai tei bo tei lwngka wngnai. Bui jole mani tabok hai se bui jole mani ugro wngwi tongo bo se borok tongmani village council tale land sanglai liya tale council ni land se sanglai se bo hai rok se ulta palta ii o borok beran pura khi sajak khorok simi hingya kono omo haiya hai phano bono ang sa hamle dati dati omo khairok de hai khe jwngjal o kwphanai tak phone sai rok lan ta ang bono. Hingkha khe nwng je o je borokni bini kaming eba bini mung nwng saida man kaham khe? Boni kami hinkhe ano sao do. Boni kami hinkhe boni je group bo khwnamani ta, boni kami hinkhe Dulukma, boni mung hinkhe Chimlang hinwi ano sao ta bo, Chimlang Jamatia hinwi Dulukmani boni. Hingkha khe je bo abo hai khlaiwi je photo viral jodi rosaya hin nakha hinkhe, photo no, nini photo je bo viral khaimani no, abo bo rosaya hinkhe nwng aboni bwskangni statement ta nwng tamo nanai bini bagwi? Bono sa ha ble ang ba bwskango jodi si tabuk rosai telang hinkhe boni bwskango teibo jwngjal kotor wngnai, teibo borokni twma borokni koijona borokni omo hai khe samung hamya tang, teibo borokni samung hamya tangmani nukjaknai hai khe jwngjalo phainai hai khe case khailainai. Hingkha khe, last paithak sasinai bukhuk nwng bai kok do. Tamo hingkai je TPF ni je borok je leader tong tongnai rok, je abo hai rok no je buini bagwi borok abo hai khe sejamung rimani eba abo hai khe borok chaya khaimani. Hingkha khe TPF rok je nwng TPF rok party khai tongnai rok no nwng kaham de wansuknai na hamya de wansuknai, nwng tamo hini sasinai tabuk? TPF rok je samung tang tongmani bo de? TPF rok samung tang tongmani ba kaham ni digi ba isi kwrwi ko borok ni ba kaham homani ba kisa pasi kwrwi ko. Bwkha o kaham, bwkha kaham hwnkhe omo hai wswk wngya, bwkha hamya ni bagwi se borok iyang waisa, iyang waisa, iyang waisa, iyang waisa ma sejabwi buino sejabwi samung charwna naio. Hai phano jeswk nini samung kaham tangmani kwrwi, nini lama kaham phunukmani kwrwi, buino chubamani kwrwi, khariyokmani kwrwi, chini bagwi samung kaham tangmani kwrwi, bahai khe dophano phiyok sanai borok, bahai khe samung kaham phunukmani ba, swba borokni logi himwi ba. Nini thani tei o borokni photo tere tong? Ang nai naigra nwng, ang photo se khai nono tabuk roi rohornai do. Acha to, hwnkhe bukhuk nwng, nini mung tamo singkha bukhuk? Ani mung Patal Jamatia. Patal Jamatia. Acha, bukhuk nwng chini Kok TV bo kwrwngmani bagwi phuning tei belai khe nono phung kaham, hambai. Ang aswk sayama hwnla ang man chang khe. Swbano? Tripura Motha no. Hangya no ba hangya hungsiya do ha khaksa baknai rono ba. Swbano no ha khaksa bakmani rokni. Wanjui no, wanjui no. Wanjui no sibo, ini nirok no twma jaga o, aswk bai joti, aswk kaham le nirok no twma jaga chuba o le nirok aswk samung kaham tangwi phunuk ma lang ba. Kaham jaga aswk Delhi o thangwi sai bo, Geneva o thangwi sai bo, wngma si 16 tarik o Tipra Motha song bu si rohok le. Siya khode, kha siya khode aphuru no. Swbano bui rohor lang ba nirok de bu, chwng de nirok no bu. Nwng buya, o Tipra Motha song bu. Tripura Motha, ang bo Tripura Motha na, ang bo Tripura Motha. Nwng sa dai tongo. Ha, ari nirok hani nokphango nirok omo hai khe siniya hwnkhe nirok. Are hoi, hoi, khna di. Omo hai khe samung tangwi ba. Hani nokphangno swba siniya hinwi sala. Hwnkhe ba hani nokphangno siniya kho hwnkhe ba. Twma ler hine Congress ni Pradyut Kishore Congress ni tongphuru loge rwlailiya wngna ba. Ha? Hwnkhe nwng ma kotor swinani, IPS ni first to belai double oko swinani biya kwmai thangma tabo biya ni chwla biya bwrwi biya rok khe nimang se rok khlaiwi song mong khai rok khlaiwi. Oi, Saramjati nwng swinal khe aswk hai rok khe, ai, bwrwi khe hai rok khe kok ta sa khole. Oi, Saramjata, ang bo hai ni bwrwi khe kom ni ya ne, nwng bai se nwng swini jat bwrwi ya. Saramjati no sirwk ma khoble ale. Ang bo no to buma bo no. Nwng hi hai rok khe bwrwi khe ba ano call khai te lasi rwngya. Bwrwi chwla kwrwi hai murkhu tuwa khe rwnai ang. Dole rwini phile, dole chwla khe rwini phile, ha kai ni phile ya. Tipra Motha nwng khai. Tabok nirok agi second si khaina si kha de. Second sorkar kwrwi kha wngdagwi se bubagra wng thangwi no. Khai phano, je kha party phano khai di, keno khaya hwnwi nwng kok ta sa di, oro ulta palta kok sawi. Tipra Motha no le thwiphuru sa haya hwnwi thangnai do tang kha. Thwiphuru sa hai, thwiphuru sa haya hwnwi, haya hwn khe nwng mai mui bara de masa, mui bara de masa. Ang bikhra rai phu pailang thu. Nwng omo hai khe nwng tani kok sabo, omo hai khe kok ta sadi, nwng kaisa nwng line no lama o himwi nwng kok sana hinkhe nwng omo hai khe borok no budo o kok sadi, nwng kuno line choli ya. Khna kok bo. ADC o vote rohoi pass khai roho. 16 tarikh o, 16 tarikh o puja jai buyo ya. Loi loi khe kok ta sadi, ang no nwng sabai kok se, nwng bo loi bai kok ta sadi, loi bai kok sano kuno line no phaiya, nwng kok omo hai khe nwng kok ta sadi, kok samani line o kothor kok sadi, dolok ma o ani bo jai te busi kwbangma tongo. Sadi hinkhe saro bo. Omo hai khe kok ta sadi. Ani le twi dugo khe kwrwi hindi kha kala, ani kha tai mang sibla. Ani bo dulukma o tongo no, ani nani para se dulukma. Ani nok si adung khani se ang. Hai phano omo hai khe kok ta sadi, omo hai khe kok sai kok saya ble, line o saya ble, omo hai khe kok ta sadi ko no. Tama, tama kok sajak lang sadi. Boro jaga nwng ta, ang bini kok no sajak ya nwng sadi. Swinal bwsa phu, hai phu, hai sok swinal bwsa, sokti bwsa, haliya ble, omo hai kok ta salai di, omo hai kok sai kok ya. Boi, o Pradyut no swinal bwsa hi homani, Pradyut no ang swinal bwsa hoya khonse kang tama hi honlai sadi. O, Tipra Mothani supporter bo sebo bo Debbarma, Patal ya, Patal Kanya phalkiu hu. Mane Patal Kanya khoinai humani ta. Nwng swkang Pradyut no haya hwnwi si bo ba nono sa ble, bo bo nono hai saya ble. Nwng swkang recording tabok roi rwnai ang. Omo hai khe kok ta sadi, omo hai khe kok ta gothok ya. Nwng je phano party phano khai di, kaisa borok no kaisa haya hwnwi nwng kok ta sadi. Bwile kaisa hani nokphang hwnwi bui manwi tongo, kaham khai tongo. Hwnkhe ala hani nokphang wngya. Ala o hani bwsa de wngya. Hinkhe nwng tani omo hai khe nwng kok saba. Nwng omo hai khe kok samani gothok ya ble, nwng ang Nwng khe nini khe gothok bo, ani khe gothok ya. Nini simi oro line no phaiya ble, ani bo tong ble, line no, nwng bo tongnai, ang bo tongnai ya ble, hinkhe nwng bono haya hwnwi nwng tongma lab ba. Ang no ta jora tini rok ni borok no haya bo haya ko kaham bo saya ko. O ko nirok aswk kaham khe no mairum phaisa de subai ma sana. Tabuk no ano kaham bo ni bagwi tangwi de phunuk kha. Are nini kok khwnawi ang nono hwngo ha ta. Tak ba, abo nono ta kok khaya rok kok tei rek nwng tama tama nwng kok sa loi loi rok kok sa nwng omo hai kok sa loi loi khe nwng kok sa loi khe kok ma samani jole phoro khe loi ma hwnya khe. Jole phoro loi omo haya gyan kwrwi kok ta sadi. Gyan gyan bui ma jole kok ta sadi. Nwng hai khe bui kok saya ble nono omo phu to sok phu loi loi kok ta sadi omo hai khe kok sa kok ya. Bo toma soba bai oka rojagwi no ano call khairak lang bo. Adi, nini Patal Kanya bai ang address rohorjak ta bo. Da tang kha, nwng hidi kok sana hinkhe. Wngha, mwthak di kahama khe, halok kaham khe tongma muchuk khe tong di. Hai ang khe le. O, ang si halok kaham khe tong muchuk kho, nwng si halok kaham khe tong di, ano bak khorang tong phi lang bo nwng ba. Aphu nwng te te khosi, nwng kha si songya rajniti rogo bwrwi si nwng. O, ang si te te khosi. Te te ya do. Wana si pala nini boyos bwswk saba bwswk jora nwng poro joba nini qualification bo bwswk jora nwng bwswk Chwrai sa khe, khwnadi chwrai sa khe, bwsai nai thangwi, bwsa mang thang khe do okra go sela. Nini le bwswk bura ang khaba, nwng le bwswk boyos wng khaba. Nwng ang bai suljaknai. O, khi bai mai sulma hai khe sulma. Nono ba ang khi bai mai hai khe sulma ang oro chiko okra chwrai kwrwng rwngya ni ta sadi ko nini kok thamba sala roi tei no nwng bwswk jora duluk ma mo ba amoro pore mane chikori khoble science pore mane chikori khoble. Wah. Khorok bwswk tongmani ang bumung sanse phone nai sale ano bumung kaisa le. Oro nini para borok sing khamo. Adong khade hwn khamo. Adong khani sogwi ha hai bla. Ha? Adong khani ang oro sogwi ha. Nini para khorok bwswk, nini para khorok bwswk porijak tong ba. Hamjwk wa hai bla no. Oh, nwng khe ang bai kok sai tongo. Oro chwla phano mungsa kwrwi khe ang bai kok ta sadi ni nwng bo hai ni challenge khai. Call khai bo. Tan call khai bo. Ari nwng hai gyan kwrwi no call khai hwnya khe tei siba borok no call khai hwnwi bo. Gyan kwrwi rok le nai de ipha sirwk phainai se. Gyan kwrwi phuru rwk nai phile dole khomta tongo dole tabuk phano open khe tongnai phainai le no. Haram jati ano bo hai call khai. Haram jata. Narwk de, mwthak de. Sipa mwkhang jat, gyan kwrwi ma kok ta guruk rok ta de, sipa jat, sipa mwkhang jat. Khojaknai bwrwi signal. Amo buma bupha si gyan.